Ini ni mila oil na sola petrol. Nga nḓila na u vhifha ngayo thi ni tonga dzhulu ḽo bva. Ni no vhifha u tonga pfene ḽi re ḽi kokota raho. Ino vhona mapfene mavhili o kodona na mndiri ei Shoprite u vula. Vha sa vha kona uri khondomo vha ya ri khondola. Nda a ni koni uri Free State ni ri fridge na matata. Ha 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 ha!